Bweno kuntu bokona kanya ka kwatana na uni ki ndeto cia weru thaa 3 na ini imwe ciria tukubanganiritie ki ndeto cietu. Ikamba gutonya ngwataniro ya Gema baiutatira Gachagua na kuwa bakaiika thirikari ya Kenya Kwanza. Niyo njema kuma nkibo kuwa batona mwana o kuma nguchia iki cikwithirwa mwithune ywa ngaya na muthuganirwe munene ararukirwa. Arimi ba mayani micii mikuru kwira siasa bebele buru gucwa kura na kimera kia mayani ntere yu. Kambuni ya Niwasco guciithira acheke karingani bakiregana, akari bakireana na kongelwa kwa marii ya rui. Maureen Kirimi ni munetwa mathithi o rubweru, na ningetwa Phineas Imana. Tutheo tukiotanira mwanka muthia no kithiro kiula wa nyuma ndeto. Kwina kalono. Ndeto cia rutha 3 ikambiria thaa icio ciongwa. Ntuku inkai nyuma ya akuru ba Gema kwoneka bakimeneria thirikari ni kwingata Rigathi Gachagua gitine kia munini wa rais. Nende mucemanione juria ukarikite Nairobi rwari na bakamiyika. Lawi Imathu uria niwe nindi mukarigiti na Josephat Murangiri baugite bagwata mbaru thirikari ya ntuku na bakayika Rais William Ruto na munini wake Professor Kithure Kindiki. Biumia kathumba nyuma ya kanju ya Gema iri ya Meru, Aembu na Agikuyu kuthithia mucemanio wa muji wa Nairobi na kumeneria muswada ukwibwa obisini kwa uria wari munini wa rais Rigathi Gachagua. Na nyumani Gachagua aibwa obisini, kanju ino mndilani na mambura mangi. Mambura ma gucokia jamii ya Akamba kiri nyombene ya Gema, iria gwa kagita riu ithiritwe na Agikuyu, Ameru na Aembu. Mugambo munene kiri mambura mama ma umndi urari urumwe na ngwataniro gatigati ka Agikuyu, Ameru, Aembu na Akamba kenda kwariria mathina maria makwinyiria ntere ino. Kenya ni yetu. Mount Kenya ni ya Wakenya wote. Lake Victoria ni ya Wakenya. Huko Mombasa na kule bahari ni ya Wakenya wa pamoja. Muthenya wa narua i gikeno gikinene mono twijite gukunguira Akamba gwitikiria gucoka nyomba yao, nontu ni cousin wetu. Kwou narua twijite gwitikaniria turi Ngema, guti mantu ja kwaria nandi Gikuyu, uganga Mumiru, uga Mutharaka, uga mariitwa jau twitanaga jonthe, nai tukariria mugambo jwa kuuga batwi turi Mungima, twi gichunchi kimwe na gichunchi gikinene mono gia Kenya. Kiri mucemanio ju, kanju ino ya Gema kiri waranirie bwayo ni gwatanirite na ikundi bingi biria biumiritie kuria thirikari iraithirie mathina maria makwinyiria Kenya. Mathina ta gwitia kwa goro ya muturire, ungumania, kwangaratana kwa ndwang'i nkurani cia thirikari, iri urimi na kithomo. Gema ikiuragia thirikari kuraithiria mathina mama. We assure our four communities and the entire public that GEMA is committed to your welfare and is reflecting on interventions that will support, propel and strengthen our common welfare. Kuringana na mwandiki munene wa Njuri Ncheke Josephat Murangiri, mendekithia ma umndi ni kiri gutetheria Rais William Ruto kiri utongoria bwae. Na tutongeretue mutongeria umwe uria unenkeri utongeria ni antu ba Kenya tawe president. Tontu buu, twina wirigiro bunene ngwataniro yetu ya narua, turi antu ba Ngima, tukoomba kuthithia mantu jamaingi mono na tukoomba gutethia president wetu na thirikari yawe gukinyira marengo jawe nontu bwa urumwe bwa Ngima community. Kiri waranirie bwao biumia bituku, kanju ino ya Gema ni yamenerie kwibwa kwa Gachagua obisini na kumeneria endekithia iria Kithure Kindiki ta munini wa rais umujeru, mugambo juri ukionekanaga gucencia. Muntu uu bathurirwe amwe na muntu witagwa President Ruto. Nandi toka President Ruto kinya wakauma? Kana atia? Uria ungi twanenkere kura ni Daktari William Samoei Ruto. Ibo twatarire bari identical twins, na iba tied together. Kwou gukeja gutuika ndereba agakua, kinya Gikanga igikue. Kanju ino riu kegwataga mbaru Kindiki na kwendekithia Rigathi Gachagua bagwatane na Kindiki nontu baumite ntere imwe ja Gema. Akuru batwi twitananira ngugi na thirikari iria irio. Whoever comes becomes our father. Tutiumba kwaria na nkuruki nontu turi wanasiasa. I mwana wetu, na kethira Murungu naramutharimire na antu bamwitikiria, i mwana wetu, tugaitania ngugi ino na tukamukaria kwa vyovyote vile. Lakini yeu ti mantu ja Ngema. Ari, kweja mantu ja nyuma ya igita ria siasa riakinya, tutaongea siasa. Lakini igita riri mantu ja tukwaria ija kureta antu amwe. I think I've answered your question. Riria kwina differences, antu bakaraga nthiguru, bakaria, bagacwa the way forward. Na nontu kwina differences iu, na indi rio kwina